Init nga gihisgutan sa sesyon sa Jensen City Council ang problema sa syudad sa teenage pregnancy. Asa sa datos nga gipresenta sa City Population Management Office o CPMO ang 9 anyos nga batang babayi ang labing batang inahan sa Jensen. I withdraw, Madam President, our resolution because I respect the statement of the President is going to withdraw. So I also withdraw because there will be amendments of whatever studies are going to undertake for further study. It is now in the city, so we have to look at ways and means to address the root cause of teenage pregnancies in the cities. I think it's the most important lesson that we learned from the presentation. Butiyag ni Jody Tahanyola, labaw sa CPMO, luyo sa pagkunhod sa ihap sa teenage pregnancy cases karon, nagpabilin gihapon kining dakong soleran. This would pose as a challenge to each and every one of us, not only as implementers, but also, of course, the families, the community, the society, magtinabangay kita in order to address that. One is that we need to support them. No? Pag nakita natin nagalatagaw mga kabataan sa kalye, especially nga wala sa oras, i-report na to para ibalik siya sa iyang panimala. Sa datos, nasa 1,171 ang kaso sa teenage pregnancy sa Jensen atong 2024. Ubos kini tandi sa 1,542 nga kaso atong 2023. Asa na sa edad 9 anyos hangtod sa 19 anyos ang edad sa mga batang inahan sa tibuok syudad. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richel Gubalani. Alang sa 89.5 Brigada News FM Jensen. The Music and News Authority.